Go̱rɛ ca̱r mi di yɛn ɛ liŋ. Ca̱r ni mɛ gar kɛl mi ca yɛn kä thi̱ji̱n. Gar mi yɛn ɛ thi̱ji̱n yɛn yɛ kui̱ tapkä. Jɛn jiök yɛ tap bi ja̱a̱nä. Jɛn lo ca yɛn kɛ pek tɛkɛrɛ. Ɛn guɔmɔ ko gua̱n tëë thɔŋ mi ci gua̱n ɛ yɔ̱dä kä. Ci gua̱n ɛ jiök na gatdä ko tëë kä thi̱ji̱n. Ci gua̱n ɛ jiök gatdä. Gatdä ɛn cä wä cu cuɔ̱c kɛn ɛn. Ɛn bɛ kulɛ lɛldä. Ala kak, kak, kak ɛn tämɛ. Kak kuac ram bi purɔ. Cɛ gat ram mi te ni guɔ̱m cɛ jiök gua̱di̱n thilɛ riɛk. Ɛn tëë ti cɛ tɔ̱w ni wal kɛ kui̱du. Kak kɛ ɣöö cɛ wä juɔl kä tëë kɛ jɛn kɛ kak mi di̱i̱t cɛ jiök cu diɛɛr baba. Ala nɛ tëë mi cɛ tɔ̱w rɛy kak ɛnɛ. Ɛn guɔ̱mɔ nɛ gat ram ɔ ala telephone ruacɛ kɛ jɛ. Ca jɛ tap kiɛ ci police ni ci kɛn thar kɛn a gɔn kɛ nyin kɛn lo liŋ kɛn te lat kɛn diaal jɛ liŋ diɛn kɛ jɛ. Ci wä kɛn pa̱ny kɛn kɛn police jɛn ŋo̱o̱c jɛn kɛ jɛ ŋɔac kɛ dhɔ rut kɛ. Kä kap kɛ cieŋ kä kap kɛ na piny cieŋ. Mɛ mɛn ca cieŋ kɛ liw ca pur kɛ trailer ni ca tiɛp go̱r kɛ tin kɔn yɛ tɔ̱w rɛy kak kɛ koc jɛn ɛ cuɛr kɛ tin kä thi jɛn mi ca tiɛp kɛ liw ti diaal ca kɛ rɛt ca jɛn ɛ kɔn ca kɛ yar thɔŋ mɔ ci piny ca kuac ɛ thɛy. Thilɛ mi ya jek ɛ police ni tin kɔn tin ci lɛn. Jɛ ludiɛn jɔk. Ca jɛ jɛn guan kac kɛ luŋ thilɛ mi ci tɔ̱w rɛy kak kä. Gɔc cu guan jiök, cu guan jiök ba ba. Cu guan jiök ɣä. Cɛ jiök kak jɛn cɛ pur. Ku kɛn ciɛ peth ɛmɛ go̱o̱ri ji̱ cɛ jiök gatdɛ jɛn mɔ cɛ wee jɛn thil mi rɔ̱diɛn ma kak cɛ ja puɔr kädɛ kä mi ciɛ nɛn ca pur police ni mɔ. So cɛ wi̱cdɛ cɛ lɛli cɛ la̱a̱t jɛn thil mi ɛ tɔ̱rɛ kak jɛn go̱o̱n ɛ to̱ ba kak ba pur ji̱ kumɛ. So ca kak ca ci pur ci diɛt ci wi̱i̱ pith ni jɛ kɛ pɛth jɛn ria̱ŋ diɛt kɛn ɔnɔ kä gatdɛ ca yɛn kä thi jɛn. So cɛ wi̱cdɛ cɛ lɛli cɛ la̱a̱t.